excepcional. Little Amadeus, un músico genial. Escucha su música, vamos a disfrutar. La magia te entregará Amadeus sin parar. Existen enemigos que siempre tratan de hacerte el mal, poniendo piedras en tu camino para que no puedas triunfar. Pero si vives música bella, lo malo se esfumará. Little Amadeus, vamos a descubrir. Little Amadeus, tu vida sin igual. Paso a paso, lo malo y lo bueno, contigo estaremos hasta el final. Para, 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 para.